Azul fell-awen, azul fell-akent, merḥba yes-wen, la télé n Leqbayel sur le net. Aql-aɣ ass-agi nerza-d yiwet tmeɣra i d-organiser yiwet l'association meqqaren, association Amaziɣ dagi di Bagnolet di Fransa. Yiwet tedwilt i d-heggan, yiwet tmeɣra, tameɣra-agi yeɛni d tameɣra exceptionnelle i xedmen ass-agi pour la journée de la femme. D yiwen n gma-tneɣ, d yiwen uḍebbal ittekkin deg lgrup iḍebbal i meqqaren La Racine n Leqbayel. Gma-tneɣ Lḥusin, azul fell-ak, merḥba. Azul fell-awen. Azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mi ɣ-d-tɛerḍem, mi ɣ-d-tsawlem ad nxemmem l'interview yid-wen, la télévision Leqbayel sur le net. Leqbayel, donc apparemment télévision d tajdidt. Nefreḥ imi ttlant akka tin ar tin. Vraiment, ça fait plaisir. Yeɛni nwala-ken participim ass-agi deg la scène-agi, deg tmeɣra-agi-nni. Lgrup-agi ixemmem akkagi-nni, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ melmi i t-id-kriyim, deg wacu aseggas i tebdam txemmem lgrup-agi iḍebbalen? Ad k-d-iniɣ nekkini, lxedma-agi, ça fait 10 années que j'ai commencé, depuis l'âge de 15 ans. Maintenant, j'ai 44 ans. Donc, dans les années 95 en France. Donc, à ce moment-là que j'ai décidé de créer une troupe, dagi Fransa. Voilà, belli ça marche. Et ça a commencé depuis 95. Yeɛni nezmer ad ken-id-nessiwel, wigad akk i d-yettferriǧen tilivizyu-agi ma bɣan ad awen-d-ssiwlen, tesɛam numéro n téléphone après ad wen-t-id-nefk. Awal-ik n taggara, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ akkit i Leqbayel i merra, i wigad akk i d-yettferriǧen la télé n Leqbayel? Tura ad d-iniɣ i Leqbayel merra, kra n win d-yettwalin, kra n win d-yettabaɛen la télé-agi-nwen, la télé-nneɣ ɛla kulli ḥal nekkni, la télé tajdidt. Ad s-iniɣ azul akk fell-awen. Ma yella wigin ɣ-iḥwaǧen i tmeɣriwin-nsen, aql-aɣ dagi, vous pouvez contacter la nouvelle télévision agi-nneɣ, on est toujours joignable au 06 13 24 66 03. Ad k-nini tanemmirt-ik, ad ken-iɛin Rebbi, nessaram ad d-nemlil deg tedwilin nniḍen, deg tmeɣriwin nniḍen, ad k-nini afud igerrzen i gma-tneɣ Lḥusin, i iḍebbalen-agi meqqaren, groupe Les Racines n Leqbayel. Yeɛni tefkam-aɣ-d lweqt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, nekkni nessaram yeɛni ad d-nemlil deg tedwilin nniḍen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa gma-tneɣ Lḥusin. C'est moi qui vous remercie, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ula d kenwi. Ass nniḍen, ncallah, nessaram ad nexdem kigi une émission sur le plateau. Bla lemzeyya, gma-tneɣ. Ncallah. De toute façon, ma ɣ-teḥwaǧem aql-aɣ dagi, siwlet-aɣ-id. Aql-aɣ toujours newjed, anda ɣ-teḥwaǧem aql-aɣ dagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ula d kenwi. Tanemmirt-ik. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Aql-i deg lḥala ur gganeɣ uḍan, init-as i yemma ad terzu ad teddu. Ya tulawin bdum tiɣratin, ah ya tulawin bdum tiɣratin, ad yezweǧ uzyin ḥsen ma telmeẓyin, ya lferḥ-iw. Ah ya tulawin bdum tiɣratin, ah ya tulawin bdum tiɣratin, ad yezweǧ uzyin ḥsen ma telmeẓyin, ya lferḥ-iw. Aywa! Tayesli ur tsetḥi ara, tayesli ur tsetḥi ara, ccbeḥ-ik tazit kur di tmura, ccbeḥ-ik tazit kur di tmura, ula d wi k-iben lefzim lfeṭṭa, ya lferḥ-iw. Ya tulawin bdum tiɣratin, ah ya tulawin bdum tiɣratin, ad yezweǧ uzyin ḥsen ma telmeẓyin, ya lferḥ-iw. Aywa! Allez, tout le monde en piste! Wid yerran bab-s xerṣum ssaɛa, wid yerran bab-s xerṣum ssaɛa, ad yaf aɣilas cbiḥ n ṣṣifa, ad yaf aɣilas cbiḥ n ṣṣifa, tefreḥ yemma-s tufa-d abzim ass-a, ya lferḥ-iw. Ah ya tulawin bdum tiɣratin, ah ya tulawin bdum tiɣratin, ad yezweǧ uzyin ḥsen ma telmeẓyin, ya lferḥ-iw. Aywa! Wid yerran bab-s xerṣum ssaɛa, wid yerran bab-s xerṣum ssaɛa, ad yaf aɣilas cbiḥ n ṣṣifa, ad yaf aɣilas cbiḥ n ṣṣifa, tefreḥ yemma-s tufa-d abzim ass-a, ya lferḥ-iw. Ah ya tulawin bdum tiɣratin, ah ya tulawin bdum tiɣratin, ad yezweǧ uzyin ḥsen ma telmeẓyin, ya lferḥ-iw. Xaṭer-ik a Ɛaziz, Salti Rziz, région Aqbu en général. Yewweḍ-d lmetred, yerna-d uxelxel d ddaḥ. Yal lxir yers-d f ṭṭabla, yeḍwi lmeṣbaḥ. Yewweḍ-d lmetred, yerna-d uxelxel d ddaḥ. Yal lxir yers-d f ṭṭabla, yeḍwi lmeṣbaḥ. I lḥenni nḍewwer-d, isli s ubernus yecbeḥ. I lḥenni nḍewwer-d, isli s ubernus yecbeḥ. Dewweḥ, dewweḥ, ass-a d tameɣra nefṛeḥ. D Samir Ǧudi, Aṭaku, Ɣilas, Ɣilas, toujours. Ottawa. Allah, Allah, a Zuhir, ruḥ, ruḥ, ad kkreɣ. Kan, kan yenza lḥenni, urar yendeh di lḥara. Am leɛwayed n zik-nni, s ccix Meqqran i nebda. Akken kan yenza lḥenni, urar yendeh di lḥara. Am leɛwayed n zik-nni, s ccix Meqqran i nebda. tmeɣra. Dewweḥ, dewweḥ, ass-a d tameɣra nefṛeḥ. Muḥ Ɛebdun, lxaṭer-ik akka, arrac i ten-id-wala. Ya Si Muḥend Akli, DJ Munir. Medden akk msamaḥen, gar-asen tekfa cceḥna. S lǧeml i d-ruḥen am leḥbab d lwasila. Medden akk msamaḥen, gar-asen tekfa cceḥna. D lǧeml i d-ruḥen am leḥbab d lwasila. Mlalen wulawen, ferḥen ass-a d tameɣra. Mlalen wulawen, ferḥen ass-a d tameɣra. Dewweḥ, dewweḥ, ass-a d tameɣra nefṛeḥ. Dewweḥ, dewweḥ, ass-a d tameɣra nefṛeḥ. Ahaw kan. Acu wagi? Allez! Salim! Akka! C'est fini, c'est fini! Alors, akka! Sellum, deg Siɣid n Ibehlan. At Ḥemdun. Aqbu Bni Menṣur. Lmeɛyas Ɛebdi Ɛerqab. Akka. Ahawa. Acu d wakken? Afus. Ṣaḥitu, ṣaḥitu, akka. Akka. Aha. Rafiq Cettir. Ṣaḥitu. يعطيك الصحة. أيوة. يا خالي إدريس، يعطيك الصحة خويا. هكا. طلع، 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 فريق JSK. ديما، ديما. المعيا. إيه، إيه، إيه. عمي الطاهر. الحفيظ اخويا الحفيظ، ديما ديما. الوي تفضل. العب. يا عمي موحى. العب. lɛawen-iw di lɣerba nejḥen. A Rebbi nekk d lɛawen-iw. Allez, tout le monde, tout le monde. A lxuf, a lxuf, plus fort. A lxuf. Ɛawed, ɛawed, ɛawed. A lxuf. Dino. A lxuf yebwa. Kiyamana ɣeswa. Am taɛyuni. Linin ar nasa. A lxuf yebwa. Kiyamana ɣeswa. Am taɛyuni. Linin ar nasa. A lxuf yebwa. Kiyamana ɣeswa. Am taɛyuni. Linin ar nasa. A lxuf yebwa. Allez, tout le monde, tout le monde, allez. Oh, oh, oh. Afus, afus. Allez, tout le monde, allez, ambiance, allez. Merci, merci. C'est bon, c'est bon. Ad ruḥeɣ. Sidi Ṛebbi. Aya baba ccix, a tamaziɣt tura ad tt-nawi. Aya baba ccix, ma yebɣa Sidi Ṛebbi. Aya baba ccix, tamaziɣt tura ad tt-nawi. Aya baba ccix, ma yebɣa Sidi Ṛebbi. Aya baba ccix, a tamaziɣt tura ad tt-nawi. Aya baba ccix, ma yebɣa Sidi Ṛebbi. Aya baba ccix, a tamaziɣt tura ad tt-nawi. Aya baba ccix, ma yebɣa Sidi Ṛebbi. Aya baba ccix, a tamaziɣt tura ad tt-nawi. Aya baba ccix, ma yebɣa Sidi Ṛebbi, arwi-tt. Ay afus-a. Ay afus. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu. Tamaziɣt ass-a ad tt-nawi a Fatiḥa. Di Lmerruk, ar la Libye, ar Tunes, ar Lmerruk. Tamaziɣt, lḥemdullah, tmaṣa ad tettban. Tanemmirt-nwen. Alors, le maire de Bagnolet, là. Il est où ? Monsieur le maire, on vous attend. Afus tiɣratin i le maire. Allez, les Bagnoldais. Monsieur le maire, on vous attend. Et vous savez qu'on vous adore aussi. Tiɣratin, afus pour le maire. Afus, afus pour monsieur le maire. Monsieur le maire, on vous adore. Un petit mot pour les Bagnoldais ? Vous savez qu'ils vous adorent. Bonjour Taous. Vous devez l'applaudir, elle. Azul, azul fell-awen. Azul fell-ak. Fell-am, fell-ak aux garçons, fell-am aux femmes, fell-awen à tout le monde. Fais-lui une petite chanson là, il va nous faire une... Non, je ne vais pas chanter. Soyez les bienvenus. J'espère que la fête se passe bien. Et on est heureux en tout cas de vous voir tous rassemblés. Toutes, il y a beaucoup de femmes aujourd'hui, rassemblées dans cette salle. C'est la première fois qu'on fait une grande fête comme ça. Il y en aura d'autres. En tout cas, je souhaite la bienvenue à l'association Amazigh Bagnolet et je lui souhaite un bel avenir, un long avenir et plein de choses. Merci beaucoup, monsieur le maire. Une petite chanson pour vous, monsieur le maire. Celle-là, c'est pour vous, hein. Elle a de ces lumières au fond des yeux qui rendent aveugle ou amoureux. Elle a des gestes de parfum qui rendent bête ou rendent chien. Et si lointaine dans son cœur. Pour moi, c'est sûr, elle est ailleurs. Elle a de ces manières de ne rien dire qui parlent au bout des souvenirs. Cette manière de traverser quand elle s'en va chez Rachid, quand elle arrive à ma hauteur. Pour moi, c'est sûr, elle est ailleurs, elle est amazigh. Et moi, je suis tombé en esclavage. Ce sourire de ce visage, je lui dis, emmène-moi. Et moi, je suis prêt à tout laisser vers d'autres lieux, d'autres rivages. Mais elle passe, ne répond pas. Les mots pour toi sont sans valeur. Pour moi, c'est sûr, elle est dafir. Elle a de ces longues mains de dentelière à damner l'âme d'un amer. Cette Suède vénitienne, quand elle se penche à ses persiennes, ce geste, je le sais par cœur. Pour moi, c'est sûr, m'appelait d'ailleurs. Allez, tout le monde, hein, tout le monde. Et moi, je suis tombé en esclavage de ce sourire, de ce visage. Et je lui dis, ah oui. Et moi, je suis prêt à tous les sillages, vers d'autres lieux, d'autres rivages. Mais elle passe, ne répond pas. L'amour pour elle est son bonheur. Pour moi, c'est sûr, elle est ailleurs. Je m'aime. Et moi, je suis tombé en esclavage de ce sourire.